أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду махкахошка. Тахана вай дистхила лерина ду. ХӀинца масех де хьалха вай динчу къамелехь вай билгалдаьккхира, иштта долуш долчу хаттаршна жоп лур ду. ТӀаккха вай цӀахь леллиг, хиллиг, оцунах лаьцна вай довза а довзуьйтуш, дистхиларш дӀахьур ду вай тӀейогӀучу заманчохь кӀирнах цкъа а, шина кӀирнах цкъа а. Иштта цунна лерина ду вай дистхилар тахана. Амма вай къамел дӀадоладале, суна цхьа хӀума билгалдаккха лаьа. ХӀунда аьлча, и вайх хьакхалуш ду. Вай хӀокху тӀаьхьарлера вешан дахарехь, 35 шарахь, 40 шарахь вай дахар, лелар, Ӏер дерриге а вай нохчийн къоман юкъараллин тидам кӀелахь хилла ду вай, тӀаккха тӀаьххьарлера 25 шарахь, дерриге а дуьненан юкъара ала мегар долуш юкъараллин тидамехь хилла ду вай. Цундела хӀинца, цхьа кӀира хьалха вай цӀахь, вай хӀусамехь, вай доьзалехь ваша-йиша гулдина, цигахь дуьненна юккъе а доккхуш, цара довзийтина долчу хӀуманна хьокъехь вай вист ца хилча, дист ца хилча, и нийса хир дац, хӀумма а ца хилча санна, хӀумма а ца гича санна вай Ӏад Ӏийрах. И Ӏад Ӏе вай бакъо яц, хӀунда аьлча вай дӀахьелуш дерг, вай дӀахьош болу болх а, вай тахана, вай хьалаьцна йолу хӀокху дахарехь, вай къоман тӀехӀоьттинчу муьрехь, вай хьалаьцна болу некъ а, иза дерриге а юкъараллех, вай къомах хьакхалуш бу, цундела вайх доьзна долу хӀума, массарна а лазаме а ду иза, сингаттаме а ду иза, соьга дукхе а дукха наха телефонаш йиттина соьга, зӀене бийлина соьца, массо а агӀорхьа кадамаш а бина соьга, со иштта юха ма вогӀу, ма вогӀулахь, вай хьоьца ду хьуна, вай цхьаъ ду хьуна, вайн дерриге а хууш ду хьуна бохуш, иштта дукхе а дукха наха дог ийдеш, дог айдеш, оцу тӀехь таханлерчу дийне хьадеанара, и хиллиг, леллиг оцу хьокъехь. И тхан ваша Ӏела, тхан доьзалехь йолу юкъаметтигаш а, тхо дойзучарна Мартан тӀехь, даьхна Мартан тӀехь ду тхо. Цигахь тхо дойзучарна, тхан доьзал, тхо а дойзучарна и дика хаьа. Тхо цкъа а цхьана а агӀора вовшашна юкъахь цкъа а оьгӀаздо яьлла дацара тхо. Дош дашера даьлла, цхьана а агӀора цкъа а цкъа а чӀогӀа бертахь Ӏийна а, даьхна а ду. Амма тахана вайна гиниг хӀун ду, оцу сан вешица доьзна долчу хьокъехь вайна гиниг, вай тидаме лаьцниг, оцунах вистхила лаьа суна. Иза сан вешица доьзна а дац, и соьца доьзна а дац иза. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен тӀехь Адам-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан заманчохь дуьйна дӀа вайна хаьа, вежаршна юкъахь хьагӀ, гамо, мостагӀалла лаьттанийла а хаьа вайна, Дала и билгалдаьккхина а ду оцу Адам доьзалехь хӀоьттина долчу суртахь. Авил, Каин, цхьана вашас ваша вийна. Иза и хьагӀ, гамо вежаршна юкъахь хила мегаш ю, нисъяла мегаш ю, амма вайна долчу хьолехь и вайна юкъахь цкъа а хилла а, леана, деана а дац иза. Юкъахь мел хӀокху политика хьажамехь цхьа цакхетамаш хиллехь, амма дахарехь а, тхешан доьзал юкъахь и хӀума тхуна юкъе а даьлла, тхуна юкъе цкъа а цкъа вас, оьгӀазло йоьлла яц. Цундела цо диниг а, цуьнга дайтиниг, иза муха динехь, муха хиллехь а, суна вайн нахана массарна хаийта лаьа, оцу АллахӀ Дела шен дуьхьа со къинтӀера ваьлла, цунна а ваьлла, важа кхидӀа болчу гергара нахана а ваьлла, цара хӀуъу аьлча, цара хӀуъу дича. Тахана оцу сан гергара нахана тӀехь и хьал хӀоттийнарш, уьш ас Делан кхеле дӀабелла. ТӀаккха вайна гиниг хӀун ду? Вайна гиниг оцу тахана нохчийн къомана Россин пачхьалкхера куьйгалхоша вай къоман тӀе урхалла дан а, вай къоман тӀехь Ӏазап латто дӀахӀиттийна болчу нехан боьхалла иза доза доцуш хилар. Цхьанна а тайпана доза, церан боьхалле доза ца хилар ду вайна гиниг. Сан вешин масал далош вай и гайтинехь а, амма дерриге а дуьненна гинарг и ду. ХӀунда аьлча вайн адамийн дахарехь, вайн дагадогӀучу заман чохь вайнахана юкъахь, вайнехан нахана юкъахь цкъа а цкъа хилла, лелла хӀума дац иза. Александр Литвиненко бохуш цхьа хьаша вара вай, Дала декъал войла иза, Дала гӀазотехь войла, ша дӀакхалхале, дӀавалале, иман диллина, муъмин волуш Далла дуьхьал вахана ву и, шахӀид ву иза, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Тхойшинна къамелехь цо хьахийра соьга цкъа цхьана дийнахь. Хьенех, аьлла, сан цӀе а яьккхина, хьайна хьекъална а, хьайн коьртачу дагадаа йиш йолчу агӀор хьан цхьа дастам хӀума дагадаийта хьайна аьлла. Уггарел а цкъа а хила йиш яц, хилла а дац, хила мегаш дац аьлла, хьайн синкхетамца, хьайн болчу синкхетамца, хьайн хьекъалца уггар дастамчарах дастам хӀума дагадогӀур дарий хьуна? Ас ойла а йи, ас эла, хӀинца со оцу агӀорхьа, сан хьекъал, сан кхетам дӀа ца хьийза хьуна дастамаллин агӀорхьа. ХӀинца хьо хӀун ала гӀерта, хьан алахьа аьлла. ТӀаккха эла цоьга: хьуна дагадеъча а, кхечунна дагадеъча, уггар дуьнен тӀехь долчу дастамаллех дастам хьуна дагадарх, и тахана оцу Россин спецслужбаша цкъа шен заман чохь дина карор ду хьуна аьлла. ТӀаккха тахана вай цӀахь а цара латтош болу юридист а, цунна гондахьа лелаш болчу оцу жӀаьлеша а, тахана вай къоме цара хӀоттийнарг, цара вайгахь латтош дерг а, иза оцу оьрсийн ЧК хьалха хилла йолу охранка, цара лелийна методаш ю уьш. Тахана вай къоман тӀехь и эксперименташ еш, и къам вай сийсаздеш, тахана оцу Путин шен жӀаьлешкахула вай къоман тӀехь латтош дерг. Цундела вай тахана цецдовла ца деза, вайн цигара хӀуъу хезча, хӀуъу хилча. Иштта хӀума ду тӀаккха оцу сан вежаршца, сан вешица, сан гергара нахаца дерг. Ас Къуръан тӀехь ечу агӀор йолуш, ма-дарра бакъдерг боху шуна, суна хӀинца тахана цара динарг дуй, иза ла атта ма ду суна, хьастагӀа цхьа пхи-ялх шо хьалха цара вай цӀа а баьхкина, чу а баьхкина, хӀара юридист хьалха а волуш, белхарш а деш, къовшийн мара а бетталуш, цигахь цара хӀоттийна кеп ярий, хӀара къобалвеш, хӀокхунна шайн дагахь дерг, ваша вуй, йиша юй, тахана дуьйна дӀа вежарий дуй, Делан дуьхьа дуй бохуш цара хӀоттийна йолу и кеп цара хӀоттаяра, и ла суна дезох дара, тахана цара оццул дастам а даьккхина охьадиллинчу хӀуманал. И хӀунда дара ас дуьйцур ду шуна, хӀунда аьлча вай тахана хьабахьаш болу некъ а, хӀара сан цхьанний я суна юххехь волчу массех накъостийн некъ бац. ХӀара вай къоман историяхь уггар безачарах, вай къонахаш, вай къоман историяхь, вай нохчийн къонахаша беза мах дӀа а белла, масийтта бӀешарахь дуьйна дӀа хьабахьаш некъ бу вай. ТӀаккха тахана хӀокху некъана хьалха нисвелла волу стаг, хӀокху некъана Далла гергахь, нахана гергахь, и жоьпалла шена тӀелаьцна волу стаг, цуьнан цхьана а тайпана бакъо яц тахана вай къоман мостагӀашца долчу хӀуманна тӀехь а, кӀадвала а бакъо яц цуьнан, цара лелочунна реза хила а бакъо яц цуьнан, царна тӀетовжа а бакъо яц цуьнан. ТӀаккха царна тӀетевжинчарна уьш милла велахь, ваша велахь, йиша елахь, милла велахь а, цаьрца гергарло хила а йиш яц цуьнан. ХӀетахь цара и сурт динчу хенахь, аса вай накъосташна юкъадиллар, со тахана хӀинца и хьал долуш, оцу сан гергарчу наха, церан агӀо а лаьцна, цаьрца гергарло а долуш, уьш дӀахӀиттича, сан тахана айса лелош болчу новкъа тӀехь дӀаваха, хӀара гӀуллакх дӀакхехьа сан бакъо яц, цхьана а агӀорхьа, хӀара гӀуллакх соьгара дӀа а эций, хӀара шаьш дӀахьо аьлла. Тхан и гӀуллакх дийцаре деш лаьтташ долуш, вай накъостий цхьа а оцунна реза ца хилар, хӀинца и вай накъостий уьш дийна бу уьш, тахана вай дуьйцуш долу къамел хезаш ду царна, цундела хӀара царна хууш дерг, Далла хууш дерг доццушехь и дийца вай хӀуттур дацара. И царна хууш ду, цундела со майра хӀара дийца ала йиш йолуш ву со. А цара, уьш реза ца хилар ас бохучунна, амма эццу муьрехь цара юха а и нах хьа а гулбина, маьждиге а бигина, неӀалт кхайкхош, долалар болуш, юха цара а цаьрца дӀадолийна и хӀума а долуш, оцу хӀуманна тӀехь юха а хӀокху сан айса тахана хьадахьаш долчу белха тӀехь а, гӀуллакха тӀехь а сецара со. ТӀаккха тахана суна оцу сан ваша велахь, сан йиша елахь, сан веший, йиший бераш делахь а, тахана церан оцу цӀахь долчу, тахана Путинца дӀахӀоттийна долчу оцу режимна, оцехь долчу оцу жӀаьлешна реза а хилла, царна тӀе а тевжина, царна тӀе а тевзина, уьш церан гергара ца хилчахьана, цара мел чӀогӀа цаьрца мостагӀалла леладарх а, и вайга лалур долуш ду, хӀунда аьлча вай къоманна тӀедеана, тахана тхан цхьана доьзална тӀехӀоьттиний, тхох хьакхаделлий долуш дац. Амма цара хӀуъу алахь, цара хӀуъу дахь, со царна массарна а къинтӀера а ваьлла кхин цкъа. Уьш сайн къинтӀера бовларе са а туьйсу ас. Амма делахь а, суна кхин цхьа хӀума довзийта лаьа вай деш долчу къамелан тӀехь, хӀокхунах хьакхалуш долу дела. Дуьххьара 1994 долчу шарахь со министр даржехь Джовхара аравала аьлла, со аравалле, со берриге а вай гергара нахахула чекхвелира со. Массарна а тӀехула, дехошка, ненахошкахула, массо а йижарга, массаьрга а ас хатта а хаьттира, тахана иштта суна хӀара аьлла хӀума а ду соьга Джовхарс, министр балха аравала а боху, ас хӀун дича бакъахь хета шуна аьлла. ТӀаккха массо а цо дина долчу хӀуманна реза хилар. Иза хӀетахь хӀун зама ю аьлча, иза ноябрь бутт бу иза. Со 18-чу ноябрехь ваьлла балха ара, хьалхара белхан де сан 18-чу ноябрехь 1994-чу шарахь ду. Иза тӀом бу. Суна хаьара иза. Со министр воьдуш воцийла хаьара суна, со тӀам тӀе араволуш вуйла хаьара суна, но жоьпалла тӀе а лаьцна араволуш вуйла хаьара суна со. Цундела велира со цаьрца дага. Уьш оцунна реза хилар, тӀаккха тхан воккхаволчу вашас, дӀакхелхина волчу Ӏумар, цо элира соьга, нагахь санна хьо балха аравалахь, хьо кхана топ ма кхоьссинехь, хьо цигара водар велахь, хьан тӀоьрмиг пхьаьрса кӀела а боьллина, хьо Терк йисте дӀаводар велахь, ма валалахь ара, Ӏад Ӏелахь аьлла. Со водар воцийла а хаьара суна, айса и дийр доцийла а хаьара суна, цундела со балха ара а велира, 26-гӀа чохь вай тӀом дӀаболабелира. ХӀетахь дуьйна дӀа со вай новкъахь хьавогӀуш ву, сан гергарчу нахана и хаа а хаьа, шаьш цӀахь белахь, мухха белахь, со хӀокху новкъара ца ваьллийла, со хӀокху новкъана ямарта хир воцаре, царна хаьара иза, цундела тахана цаьрга хӀуъу хьал делахь а, царна иза керла дац иза. Царна вай муьлш ду хаьара, вай лелош дерг хӀун ду хаьара, делахь тахана оцу цӀахь долчу Ӏедална кӀела а сойцана, царна муьтӀахь а хилла, цӀахь Ӏаш бара уьш, шайн бахамаш, шайн доьзалаш, шайн хьал-де лардеш а царах, шайн дахар, массо а хӀума царах теша а дина. Цундела вай Дала бохучунна тӀера дӀа а девлла, оцу дуьненан хӀуманна тӀехь вай даза ма-даьзнехь, Дала цхьана агӀорхьа юьхьӀаьржа хӀоттаза ца вуьту стаг цхьа а. Сайниш а ца буьту, неханиш а ца буьту, буьтур бац. Цундела ас цаьрга сайн къинтӀера довлар доьху, хӀунда аьлча царна тахана тӀебеана болу бала гуш долчу хьолехь и дерриге а со бахьана долуш, сох доьзна а долу дела. Амма долуш долу хьал царна ца хууш дацара, хӀунда аьлча бӀеннашкахь, эзарнашкахь оцу цӀахь лаьттана хьал дина долу зуламаш, оцу тӀехь деш лаьтташ долу зуламаш, оцунна реза а волуш, оцу бухахь соцуш волу стаг церан гӀоьнча ву, церан накъост ву. Да, вай адам, нах махках довла дӀадахча, вай мохк бовр бу, цундела вай лайна ду, вай ловш ду, вай къобалдина а ду и нах цӀахь совцар, цӀахь Ӏер. Амма цаьрца долуш долу хӀума хьан царна ницкъ ца кхачахь дуьхьало ян, дашца царна дуьхьало ян, дашца хьан царна дуьхьало ян йиш яцахь, дагца цаьрца лелош долчунна, цара деш долчунна реза ца хилар. И ду бусалба нахана, тахана къийсамехь лаьтташ болчу нохчийн къонашна хьалха долу, коьртах долу декхар. Цу тӀехь чекхдовлар оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала лойла. Веза хинна волчу АллахӀ Дала тахана цӀахь Ӏаш болу, бехаш болу вай нах берриш а Дала Ӏалашбойла. Дала шен орцанах ма бохуьйла уьш. Ас юха а боху, сайниш белахь, неханиш белахь, кхин белахь, оцу цӀахь совца а сойтина тахана, оцу дай мехкахь, и дай мохк дӀа а ца хоьцуш, оцунах таса а белла Ӏаш долу къам, цара баьккхина бу толам, цара ларбина бу вай дай мохк, вай кхане а. ТӀаккха цаьрца цхьана а агӀорхьа вай мостагӀалла а дац, гамо а яц, я царна еш инкарло а яц, вай царах даккхий дезаш ду, АллахӀе уьш хӀора вай деш долчу ламаза тӀехь АллахӀе уьш боьхуш ду вай, Дала мукъалахь. Иштта вай чекх а девр ду. Иштта и хӀума дара суна тахана оцу хьокъехь хьахдан лууш дерг. Юха шолгӀа, хӀинца оцу сан вешех лаьцна кхин цхьа хӀума а эр дара ас. ХӀара доладелчхьана дуьйна дӀа Ӏела хӀокху гӀуллакхана хьалхе яьккхина лелла вац и, амма хӀокху гӀуллакхах чӀогӀа бала лайна стаг ву-кх иза. ХӀунда аьлча хӀара шолгӀа тӀом болалучу хенахь Чернокозово дӀа а вигина, цара баттахь сов цигахь латтийра иза. Масийттаза ара а воккхуш, тоьпаш туху ара а воккхуш. ТӀаккха вайга хабар даийтар, гӀала чохь дара вай хӀетахь. ТӀом гӀала чохь бара. Иштта и хьан ваша хьалаьцна ву, иза паргӀатвоккхур ву, хьо юкъара аравалахь аьлла. Цхьа хабар иштта деара, вай и къамел юхатуьйхира, аша цунна хӀуъу дахь а, и хир долуш дац аьлла. Юха шолгӀа къамел деара вайна, ахчий, военнопленныйш, хӀетахь цхьа лётчикаш бара вайчаьргахь хьалийцина карахь. И лётчикашца обмен йийр ю аьлла. Иза вай тӀе ца лецара, хӀунда ца лецара вай? И тӀелаьцча вай штабехь Жима Асланбек, Исмаилов Асланбек, кхин а вай накъостий болуш вай цу тӀехь сацам бира, нагахь санна таханехь хӀара тӀом боллушехь, оцу вай гергарчу нахана тӀехула цара вайца и хӀумаш леладан долалахь, вай цхьа прецедент хилийтахь, и цара юкъадоккхур ду, тӀаккха вай адамий и лалур дац, и дан мегар дац вай. Вай и дан а ца дира. ТӀаккха цул тӀаьхьа и цу чуьра аравалар, цӀа верзар, оцу оппозицехь хилла бу бохуш болчу нахе гӀуллакхана, цаьрга и дийца а дуьйцуьйтуш, иштта хьан паргӀат а ваьлла, хьан цӀа валийра иза, хьан цӀа а веара иза. Цундела оцу тхан вешина дуккха хӀумаш гина цунна, дуккха хӀумаш ла а лайна цунна. Амма тахана цунна оцу юридиста, цуьнан жӀаьлеша цунна тӀехь йина йолу сийсазалла юй, вайна тӀехь дина дац и хӀума. Оцу шайх теша а тешна, шайна кӀелахь сецна волчу стагана тӀехь йина ю цара и сийсазалла. Оцу везан волчу АллахӀ Дала хан-зама а хилахь, цунах жоп дала а дезар ду и динчунна, лелийначунна. Цунна дина аьлла лелор дац, хӀокху вай къоман тӀехь лелийначу хӀуманах массара а, массанхьа а лелийначунах жоп дала дезар ду. И жоп цхьана наха доьхур а ду, вай цуьнан цхьа а шеко яц. ТӀаккха кхин цхьа хӀума тахана, Анзор Масхадов хьокъехь хилла, лелла а долчу хӀуманах, иза а суна тидаме лаца лаьа суна. Оцу Путинан жӀаьла доккханиг, жиманиг, аса иза, цхьа гӀалат даьлла хилла со оцу хӀуманна тӀехь лардала гӀерташ, бусалба динца догӀург, ца догӀург, иза лардина ас, лардан гӀерта а гӀиртина со, цигахь соьга иштта вай накъосташа элира, и зуда жӀаьла ала мегаш дацара, ала ца дезара ахь аьлла. ЖӀаьла ала мегар ду аьлла, а зуда жӀаьла ала мегар дац аьлла. И зуда жӀаьла юха оьцу ас, и зуда бохург дуй, ну, жима жӀаьла а дуьту ас. Тахана оцу Путинан жима жӀаьло оцу къоман тӀехь, нахана тӀехь латтош долчу хьокъехь, тӀаккха цо тахана и хьалхара вай президент Аслан Масхадов, оцунах лаьцна ас хӀинццехь сайна дагахь долчу билгалдаьккхина лаьа, суна хьалха динчу къамелехь ас и первый президент аьлла хьахийра, Аслан первый президент вац, вай хьалхара президент Джохар Дудаев ву, шолгӀа президент Зендабиев Зелим ву, кхозлагӀа президент Аслан Масхадов ву, воьалгӀа президент Абдулхалим Садулаев ву, пхоьалгӀа президент Умаров Докку ву, цо шегара дарж охьадиллалц. И къонахий оцу шаьш хьалаьцна долчу даржах боха ца бохуш, дарж охьадиллинехь, президент дарж охьадиллинехь, Докка цаьрца беш болу къийсам саца ца беш, шен дахар дӀаделира цо, везан волчу АллахӀ Дала уьш декъал бойла, везан Дела. ТӀаккха тахана хӀинца оцу президент Масхадов хьокъехь, оцу цуьнан кӀант Анзор хьокъехь, оцу Путинан жӀаьло хӀуъу дийцича а вай цецдовла меттиг яцара вай. Амма цунна юххе а хиъна, Хамбиев вуй и президент, цуьнан чохь, тӀехь Ӏийна, ваьхна, цуьнан шуьнийн хийшина, церан доьзалехь гергарло лелийна волу стаг тахана хӀокху жӀаьло Анзор, оцу президент кӀант Анзор, цуьнан хӀусамнана хьехош деш долчу къамелана дуьхьал киг диллина къежаш Ӏаш ву иза. Вот и санна болчу нахах оцу везан волчу АллахӀ Дала вай лардойла, везан Дела. Ну, ас цхьа хӀума эр ду шуьга, Анзор, аша хӀуъу дийцахь, Анзор шен ден кӀант ву шуна. И миччахь хиллехь, миччахь леллехь, цо хӀуъу динехь, таханлерчу дийнахь со цунах воккхавеш верг, со цунах воккхавеш суна хӀуттуш долу хьал, и муьлхарг ду, шуна тӀе а тайжина, оцу шен ден сий ца дайа цо, аша хӀуъу аьлча, аша хӀуъу дича. Иза къонахалла ю. Тахана долчу хьолехь къонахалла ю, иза кхин хӀумма ца хилча, иза ма тахана шуна дуьхьал лаьтташ ву, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, везан волчу АллахӀ Дала оцу новкъахь чекхвала ницкъ лойла цунна. Анзорига а эр ду ас, вай шинга къамел, со селхана а телефон тоха гӀерташ, хьан телефон хийцаелла дела дӀа ца кхаьчча, Анзор, шек дӀа ма валанахь, нахана хьо мила ву хаьа хьуна, хьан да мила вара а хаьа хьуна, вай лелош дерг хӀун ду а хаьа хьуна. Амма и хаахь а, цхьаболу нах тахана къурд бина Ӏаш бу оцу хӀуманна, хӀокху гӀуллакхана хьалхе ца йоккхуш, дуьхьало ца еш. Оцунах лаьцна вай дистхир ду. КхозлагӀчу декъехь Ӏалимпаша Салтыхан, хӀинца селхана цо дина долу къамел, цо дина насихьат, цо царна бина болу хьехам, мел оьзна, мел гӀиллакхехь, цхьанна тайпана шегара цхьа а тайпана вон дош ца долуьйтуш, Дала нисдойла шу а бохуш, шу Деле дӀа а кхийдош, бусалба динехь хила дезарг, вай къоман исторехь лаьттинарг, иза а дуьйцуш, оццул шайца оьзна къамел дина волу стаг, аша тахана цуьнан нах дӀа а бахьана, дӀа а бигана, бода а бина, хьа а гулбина. Цаьрга цунна инкарлонаш йойтуш, и емал войтуш, аша лелош долу хӀума, иза цо вайна хӀун гойту, шу цхьана тайпана цхьа а мотт хууш нах дац шу. Юрист хьоьга боху ас иза. Хьо а вац, хьуна гондахьа долу и массех жӀаьла а дац тахана, и къам йийсараллица Ӏаш долу. Шуна нохчийн мотт ца хаьа шуна, гӀазкхийн мотт ца хаьа шуна. Шуьга хӀун мотт бийца беза? И шу пхьар мотт тхуна ца хаьа. Амма аса хьуна эр ду, хӀара цхьа гӀалгӀа ву сан гергара стаг. Иштта къамел деш, суна цхьа хӀума дийцира цо. Церан гӀиллакхехь а, церан Ӏадатехь а нуц стуннана гучувала йиш йолуш ца хилла цкъа а цкъа шен дахарехь. ТӀаккха оцунах суна билггал суна жимма тамашийна а хетта, ас дика хилча а, вон хилча а, цкъа а цхьа а хир, вай, цкъа а цкъа ган йиш йолуш вац, и оцу гӀалгӀа кӀант боху соьга, дӀаволла делла, Ахьмад, хӀун дуьйцург ду ахь цаьрга? ХӀун дуьйцу воллу хьо цуьнга? Шен стуннене боху ду цуьнга. ХӀун дуьйцу воллу хьо стуннене боху? Цунна дайна, шуьга хӀун дуьйцур ду, хӀунда аьлча шуна цхьа а мотт хууш ца хилча. Амма вай тахана ваьш деш долу къамел, и нохчийн мотт хууш болчу нохчашка, цаьрга дуьйцур ду вай. Шу муьлш ду, шу мичара хьадевлла. Тахана Путинца шуна тӀейиллина йолу хӀун Ӏалашо ю? Шуьга цо дойтуш дерг, лелош дерг и хӀун ду, и стен лелош ду? И вай нахана довза дезаш ду, хаа дезаш ду. ХӀунда ду и хаа дезаш, довза дезаш? ХӀинца Путина шу карах, шу цӀарах, шу карах цо вай къоман тӀе да кечдина долу зулам дуй, и юхатохийта. И юхатохарна. И хӀун зулам ду? Хьан вай историяхьа дукха хилла, Россияца къийсамехь лаьттина ма ду вай, Шайх Мансурна тӀера таханлерчу дийне хьакхаччалц. Амма къоман цӀарах, нохчийн къоман цӀарах оццул сий доцуш, яхь йоцуш, жӀаьлин амал а дирзина къамел деш, хьо жӀаьла доцург нохчийн къоман цӀарах и къамел дина цхьа адам дац. Вай оцунна хьадало масалш ду, юрист. ХӀинца таханлера де вай тӀелаьцча, Шайх Мансурна тӀера хьадолий, Шайх Мансура ша, шена цара кхел ечу хенахь цо аьлла, шега дохко вала аьлча, цара дийна вуьтур волуш хилла иза. Дохко а валий, лелийнарг нийса дацара, оцунна даре де аьлча, оцунна и даре ца деш, ша бина къийсам, ша латтийна къийсам, и нийса бара, оцу тӀехь ша тахана ша мукъа валахь, ша паргӀат валахь, оцу новкъа тӀехь ша, оцу новкъа ша юхавер вац аьлла, тӀаккха чувоьллина ву иза. И йийсаре царна муха шен кхетам чохь а воцуш, цхьа эккхар а хилла, эццехь каравахана ву Шайх Мансур царна каравоьдучу хенахь. ТӀаккха хӀинца тӀаьххьарлера хан юьйцур ю вай. Джохар Дудаев, вай къоман хьалхара президент. Цуьнца мел ларам бара Россин пачхьалкхан политики. Тахана а цара вуьйцуш ву иза. Тахана а царна хаьа иза. Массех корта и шайна лакхара валийла хаьа царна, оцу вай къоман сий ца дойуш, оцу вай къомаца долу хӀума цхьана а агӀорхьа осал ца гойтуш, шен дахар дӀаделира цо. Вай шолгӀа президент Зелимхан Яндарбиев. ХӀокху дерриге дуьнен тӀехь лакхарчарах лакхара авторитет йолуш, йоккхачу пачхьалкхийн куьйгалхо волуш лаьттина волу российский президент Ельцина Кремль чохь тхо вовшахкхеттачу хенахь, шен гӀантара гӀатта а вина, шен дуьххьал хьа а валийна, охьахаийра цо. Иза нохчийн президент вара. КхозлагӀа вай президент Аслан Масхадов, оцу Ельцина, иштта цунна тӀе куьг детташ, президент Ичкерии Аслан Масхадов, Ичкерия бохуш, цо, цунна хьалха со уьш цхьаьнакхетча а хилла, церан цхьаьнакхетар долуш хилла, и цхьаьнакхетар вовшах тоха гӀерташ лелла а ву со цу юкъехь, церан цуьнца мел боккха ларам бара. Амма церан урхаллий хӀара цхьа жуьлиг еара Путин. ТӀаккха цунна шех тера болу нах безара къоманна хьалха, ша и тӀом берзош хилча, ша и дӀаберзабале. Цунах лаьцна вай тӀаьхьа а дуьйцур ду, хӀунда аьлча и цхьа къаьсттина кхин дакъа ду оцу вай деш долчу къамелан тӀехь. И ас нахана довзуьйтур ду, Дала мукъалахь. Цундела карийра цунна. Цкъа хьалха хьан да карийра, тӀаккха оцунна реза ца хилара, и цхьа жимма дегӀана лекха а ву, онда а ву, тӀаккха наггахь муха хьахабой, нохчий хьахабо цо, нохчашца долу хӀума а хьахдо цо, олий, цундела и реза а ца хилла, цо хьо хаьржира. Шеца вогӀуш верг, шела оьшуш верг дуй, хӀора а стага шен-шен го ша ма бой, иштта бина бу, го бу хьоьца бинарг, иштта кхаьчна ву хьо тахана хьайн долчу хьоле. Амма нохчийн къоман векалша, нохчийн къоман цӀарах Хьо санна осал а ваьлла, и къамел ца дина, тӀаккха хӀинца ас хӀинца масаллина далош дерг, юха хьайн хьала а латий, айхьа Путиница къамел деш хьажахь хӀинца тӀаьххьара, хьо хаьржина бохуш дац, и цуьнга отчёт ечу хенахь, ахь цуьнца деш долу къамел муха ду? Я цул хьалхарчу хенахь хьо и волча а вахана, пхи шо хьалха хьо президент харжа аьлча, и санна долу сурт цкъа а цкъа цхьана а стагана гуш йолуш дац, хӀунда аьлча адам дуй, адам оццул жӀаьлин сибат а дирзина, тӀехьарчу когаш тӀе а хиъна, къамел а дойла яц. Нохчаша-м хӀетте-ветте а яц, и дан а ца дина. ТӀаккха хӀинца вай деш долчу къамелан хьокъехь ала лаьа суна хӀинца а хӀара, хӀокхунна тӀедогӀуш ду хӀара, хӀунда аьлча вай хьо вуьйцу дела. Вай вуьйцург хьо вац, суна а, вай нахана а цхьа хӀума довзийта лаьа суна. Цхьацца болчу вай накъосташна, тӀаккха вайга ладугӀуш болчу нахана а цхьа хӀума моттаделла, цхьацца хӀума моттаделлийла хаьа суна, и тарделлийла хаьа суна. И муьлхарг ду? Иза деллахь, тахана хьенех вай цӀе а йоккхуш, иштта я цара гелганахь гулбелла динчу къамелех оьгӀаз а вахана, и ла а ца делла, иштта царах тарвелла, царна дуьхьал къамел ди цо, и политикаца, политика лелош болчу нахехь а хила йиш йолуш дац аьлла, и къамел ду. Ас АллахӀ чӀагӀо йо шуна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи боху, боккха дуй бу-кх иза. Иштта дина хӀума ма дац вай иза. Я цара хьо зударийн коч юьхьана со ведда алархий, я цара со стаг вац алархий, оцу гулбелла болчу наха и къамелах дарх, вай цунах доьхна а ма дац, вешан хьаяхьаш йолчу политика, вешан арабаьккхина болчу некъан стратеги тӀера вай дугӀдойла а ма дац. Амма вай и къамел дар бахьана хӀун ду, иза довзийта лаьа суна. Тахана цара голубой ву аьлча, зелёный ву аьлча, оцу наха стаг вуй, ваций бохуш, оцу наха мах хетабарх, уьш вай мах а ду, мах кхочуш нах бац уьш, хӀунда аьлча уьш берриш а ямартхой бу. Уьш ямартхой бу, цара вай ямартхой бу аьлла аьлла, амма и шайн цӀераш шаьш ямартхой ду аьлла дӀаяздинарш уьш бу. ХӀара накъост а, хӀинца тахана царна хьалха ваьлларг, хӀара шен да, шен дас хьабахьаш болу некъ, и да вохка а воьхкина, и цуьнгара дарж хьаэцна Ӏаш ямартхо ву, къам-м хӀетте-ветте а доьхкина, мохк, шен да воьхкинчу стага къам, мохк хӀетте-ветте а духкур ду. ТӀаккха и важа, цунна юххехь царна гондахьа хьийзаш готтар жӀаьлаваьлла лелаш волу адам, иза шена юххехь лелла волу вай накъост, шен накъост вуй, Радуев Салман. Иза гӀазкхашна дӀа а велла, и вохка а воьхкина, цунах шена тахана долчу хьоле хьакхаьчна лелаш стаг ву иза. ТӀаккха важа и Мухьаммад, иза Даудов, и дуй вуй, Иудов, чӀогӀа дика аьлла цӀе ю, и чӀогӀа дика тиллина цӀе ю, цо чӀогӀа къобалдеш цӀе ю. И дуй, и муха ву? Иза шеца тӀомехь лаьтташ болу шен накъостий, уьш бохка а боьхкина, уьш гӀазкхашка байа а байитина, тахана шен гӀуллакх хьалаьцна лелаш ву иза. ТӀаккха Хамбиев Мухьаммад оцу юххехь къежаш Ӏаш волу. Иза президент вохка а воьхкина. Иза селхана, тахана воьхкина вац, я 2004 воьхкина вац, и царна тӀе вахара, и царна тӀе хьалхе дуьйна дӀа цаьрца бу, хӀара шолгӀа тӀом болабелчхьана гӀазкхийн агӀорахь топ кхоьссина вац иза. ГӀазкхийн агӀорахь топ кхоьссина вац, вай тӀаьхьа и дуьйцур ду, но тахана вай и дийца гӀерташ дац. Вай хьехош дерг и нах, цара хӀун аьлча, вайх лаьцна аьлча, кхечу нахах лаьцна аьлча, царна терго ян оьшуш нах бац уьш. Амма царна тӀедиллина долу декхар дуй, оцунах дерг ду вай тахана дийца гӀерташ дерг, вай хьехош дерг. Иза хӀун ду? Вай историяхь, нохчийн къоман историяхь цкъа а цкъа таханлера хьал дуй, вай къоман тӀехь хӀоттийна дац. Кхерам муьлхарг бу. Таханаллалц вай Ӏад Ӏийна, оцу гелганахь вовшах кхетта уьш цара, и цӀераш вай къоман турпалхой, Шайх Мансур, кхиболу таханлерчу вай къонахашна оцу гелганахь, оцу гелганара Юсуп-Хьажа вуй, тӀаьххьара турпалхо гелганара ваьлларг и ву, а гелгана юрт уьш цигахь вовшахкхетар, иза цхьа шашах хилла хӀума дац, хӀунда аьлча оьрсийн эпсарша, цара дуьйна дӀа, хӀетахь дуьйна дӀа, муьлхха а оцу Нохчийчохь дӀадолуш долу цхьана хӀуманна и гелгана хьалха лаьттина ю иза. Къонахий бойла юрт ю и, къонахий баьхна юрт ю иза. Тахана а къонахий бакъ бу, билггал бакъ долуш. Вайн юххехь вай накъостий бу, вай юьйцуш ерг и дац. Уьш цигахь вовшах тохарий, цара цигахь дийцинарг, и стенна тӀедоьгӀна ду, и стеннах доьзна ду. Оцунах дийца лаьа суна, хӀунда аьлча, ас бохург, цара къамелаш динера аьлла билгалдаьккхина дац. Тахана вайна хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду. Вай массара а, хӀокху новкъахь, маршонан новкъахь лаьтташ болчу нахана хаа дезаш дерг, довза дезаш дерг. Чеченизация, хӀара внутричеченский, нохчийн къоман юкъахь тӀом буй, нохчийн къоман юкъе бирзиний, берзо гӀерташ буй, хӀара вай дан мегар даций бохуш дуьйцуш долчу къамелехь вайна шуна дӀахаийта лууш дерг. ХӀара чеченский фактор, чеченизация бохуш долу хӀума, и дӀадаьлла, тахана цара вай къам декъна, хӀара хӀокхунна хьалхе дӀахӀиттийна болу нах, цара тахана вай къоман тӀехь беш болу тӀеӀаткъам буй, и бу бовза безаш берг. Цкъа вай хӀара юридист велахь, цунна гондахьа долу и жӀаьлеш делахь, уьш пхи-ялх бен дан а дац. Оцу нахана уьш муьлш бу вай дӀа ца бовзийтахь, цара тахана вай къоман васт историяхь, вай нах, вай турпалхоша, вай бийцина болчу турпалхоша, вай къам довзуьйтуш вай дуьнен тӀехь, дерриге дуьнен тӀехь довзийтина къам ду вай. ХӀинца вай Александр Дюма тӀера дӀадоьлла дац. Александр Дюма, Оьрсийн пачхьалкхера Лев Толстой, Кавказера Александр Казбеги, совет заманахь Солженицын, Ян Чеснов, тӀаккха хӀокху таханлерчу заманахь Вадим Белоцерковский. ХӀокху дуьнен тӀехь тахана вай къам дика цӀе а йоккхуш, цхьа сийлалле кхоьллина долу васт дуй, и васт дастам даккхийта хьалхабаьхна бу хӀара нах. И васт дастам ма кхерга даккхалур дац, вай и лардийр ду вай. Амма цара тахана харц новкъахь, харц пропагандица тӀекхуьуш йолу тӀаьхье ю цхьаъ. Оцу цӀахь хьалакхуьуш болу кегий нах. Вай наха боху, вай накъосташа боху, нахана хаьа хьуна мила-мила ву хаьа, цундела вай цу тӀе терго яхийта ца еза. Еза вай цу тӀе терго яхийта, хӀунда еза, тахана цара хьалакхуьуш болу нахана ца хаьа. Вай дохийначу хенахь, вай доха а дина, вай цӀа дахкийтинчу хенахь, дукхе вай кегий долчу хенахь дуьйна дӀа, вешан доьзалшкахь, оцу Сталинца вай дохадар хьокъехь, вайна, вай дайший, нанойший довзуьйтуш хӀума дацара. Амма царна хаа ма хаарий, хилларг хаьара царна, лелларг хаьара царна. Амма вайга ца довзуьйтара цара. ХӀунда аьлча оцу Ӏедало шайна тӀе Ӏаткъам бийр буйла хууш. ТӀаккха изза хьал ду тахана дӀахӀоттийнарг. Тахана Джовхар мила ву хаьа, вай хенара болчу нахана а хаьа, вайл жима кегий болчу нахана а хаьа, вай хилларг хӀун ду хаьа, лелларг хӀун ду хаьа. Амма оцунах лаьцна шайн чохь, шайн доьзалшка тӀаьхьа тӀекхуьуш волчу тӀаьхьене, Джовхар мила вара, и Кадыров хӀокхуьнан да ямартхо, и мила вара, и дӀадийца уьш баьхьаш бац. А и кегий нах тахана 24 сахьтехь церан оьрсийн пропагандица, телевидени, радио, массо а социальный сеташкахь, тӀаккха маьждигашкахь Кадыров турпалхо ву, Джовхар Дудаев ямартхо ву. Джовхар Дудаевна тӀехь мел лаьттина верг жуьлиг яра, ямартхой бара, цара къам дохка а доьхкина, чу зулам дан, къоман зулам дан, гӀазкхи чу а балийна, иштта нохчий байийтара, а Кадыров Ахьмада хьалха а ваьлла, и къам оцу тӀамах хьалха а даьккхира, таханлера исбаьхьа гӀала а, исбаьхьа мохк а дӀахӀоттийна. Оцунна тӀехь кхиош цхьа чкъор ду вай цӀахь. ТӀаккха хӀокху аренца, хӀокху арахь болчу наха, нохчаша, дайша, наноша, тӀаккха и бераш шаьш а, кхузахь хьалакхуьуш дерш а, уьш а чӀогӀа тахана оцу цӀахь долчу хьолан цкъа а тӀетовжур болуш бац уьш, цкъа а тӀетовжур болуш бац, и къобал дийр долуш бац, цхьана минотана и мохк паргӀатбаккхарехь церан ойла юхаяьлла а яц. Иштта хьалакхуьуш цхьа агӀо ю вай хӀокху аренца. ТӀаккха и ши агӀо тахана лата кечъеш ю. Гражданский тӀом байта кечъеш ю и ши агӀо. Кху арахь егги, хӀинца цӀахь кадыровгӀари. ЦӀахь болуш а гӀазкхиш оцу ойлан тӀехь хьалакхуьуш бу, хӀокху арахь берш а бакъонна тӀе гӀерташ, нийсонна тӀера бовла ца лууш, Дала бохучух кхеташ, хилларг довза а довзуш, иштта дог-ойла чӀагӀлуш хьалакхуьуш кхуза арахь долу кегий нах бу вай. Ткъа вай историяхь хӀора 50 шо ма-деллинехь, и тӀом болуш, и тӀом боккхуш вай хӀаллакдина вай. И цхьа хьалакхиъна долу чкъор дуй, и дӀахадош хилла, дӀацӀандеш хилла. Цундела оцунна дуьхьало ю тахана вай ян езаш ерг. ХӀокху гӀуллакх хьалхе лаьцна лелаш болчу вай накъосташа вай ян езаш ерг ю, тӀаккха адамаш ян езаш ерг ю. Адамаш ян езаш ерг ю. ХӀунда аьлча хӀокху хьолехь, оцу Россехь долу вай хьал хийца а делла, оцу вай цӀахь цхьа карчам хила болалахь, хӀара хьал вай иштта дитахь, вай цӀахь цӀий Ӏенар ду. И цӀий Ӏана ца Ӏанийта, и хӀума оцу хьорше ца далийта, вай дан дезаш дерг хӀун ду, вай хӀокхеран харцо юй, и ю дуьненна, вай тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна, цӀахь болчарна йовзийта езаш. ХӀунда аьлча тахана иза социальный сеташ, хӀокху арахь хӀуъу дуьйцуш дерг оцу цӀахь болчеран ладогӀа йиш ю, и цига цӀа а кхочуш, цкъачунна иштта ду иза дац. И дӀахадо гӀерташ цу тӀехь къахьоьгуш ма бу уьш, делахь а тахана и иштта атта хир дац и дан. Цундела вай хӀокхеран харцо, хӀокхаран ямартло, хӀокхара къоман йина йолу ямартло, кхара бина тешнабехкий, хӀокхара дан кечдина долу зуламий, и оцу вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна цӀахь довзийта дезаш ду. И дӀадовзийтар вайна тӀехь ду. ТӀаккха дерриге а къоман хьалха, таханлерчу дийнахь, вай къам а цхьана харжамех хьалха хӀоттийна ду-кх вай тахана. Нохчийн къам хӀинца харжам бан дезаш ду-кх иза. Вай, ас ма баххара, Дюмас, Толстойс, Казбегис, Солженицына, Ян Чеснов, Вадим Белоцерковский, кхин мел дукха бу уьш. ХӀокху современный историяхь, вай карарчу историяхь, Новодворский елахь, важа, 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 вай къомах лаьцна мел цӀераш яьхна цара. Вай оцу къоман тӀаьхье хуьлу вай, цара дийцина долуш сийлахь къоман тӀаьхье хуьлу вай, я тахана хӀокху вай дай ямартхоша, хӀокху вай даймехкан ямартхоша кхуллуш долу вас тӀехь совцу вай. И харжам бара тахана вайгахь ду, нохчийн къомехь ду. Массаьргахь а ду, соьгахь цхьаннехь хилла а ца Ӏаш, суна гондахь болчу накъосташкахь хилла а ца Ӏаш, цӀахь болчаьргахь а ду иза, хӀокху аренца болчаьргахь а ду иза. И вай харжам бан безаш ду, и харжам бан тахана вайн хан тӀе а кхаьчна. Оцу харжам хьалха хӀиттийна вай тахана Путинс. Нагахь санна вай хӀокху аренца дерш, дистхила йиш йолуш дерш, маьрша дерш, вай хӀумма а ца олуш, вай совцахь, цара шайн Ӏалашо чекхйоккхур ю. ТӀаккха цара хӀара карчам хилахь, вай цӀахь цӀий а Ӏанор ду. И Ӏанадан царна чӀогӀа лаа а лаьа, тахана вайна гуш ма ду иза. ЦӀа дуьйла, тӀом бе, лелхарш де, лелхийта, хӀара де. Вац, я хӀара жима юрист, ша хьалха а ваьлла тӀом бан волуш вац иза. Я цунна гондахьа дала, и кхо-деа жӀаьла а дац, ша хьалха а ваьлла цхьаьнций тӀом бан бохкуш бац уьш. Шаьш тахана харц пропаганда тӀехь хьалакхуьуш болу турпал нохчий къонахий буй, оцу цӀахь хьалакхуьуш болу кӀентий, уьш латийта гӀерташ бу уьш. Уьш байийта гӀерташ бу уьш. Я цаьрга кхин хӀокху аренца шаьш реза боцуш болчарна, царна реза а боцуш хьалакхуьуш йолу тӀаьхье, уьш цаьрга хӀаллакбайта гӀерташ бу уьш. Иза Путинан программа ю. Оцу Путинан программана дуьхьал даккха вай цхьаъ бен дац. И цхьаъ муьлхарг ду, и бакъдерг ду. Вай тӀом бан а ца еза, тӀамца вай толам баьккхина. ТӀеман толам нохчийн къомо баьккхина. Тахана церан иблисал хьалха, церан иблисан тӀе а тевжина, цара вай къоман юкъахь хьаяхьаш йолу харцо, боьхаллий, оцунна дуьхьал латта дезаш ду вай. Вай цу дуьхьал муха латталур ду? Ийманца а латталур ду вай, Дала бохучунна тӀехь вай нисдаларца а латталур ду вай. Тахана ваьш муьлш ду хууш, оцу нехан вай мах хадабарца, оцу нехан вай мах нисса хадош хилахь, вай царна йохуш йолу цӀе а йоккхуш, церан уьш вай тӀаьхьа тӀекхуьуш болчу тӀаьхьенна уьш муьлш бу дӀахаийтахь, церан агӀо тӀом бан чӀогӀа хир яц. Уьш чӀагӀ ца балийтар, цаьрга и вай кегий нах хӀаллак ца байтар, и ю вай коьрта Ӏалашо. Вот оцу тӀедоьзна ду вай тахана дина долу къамел, оцу тӀедоьзна дара вай хьастагӀа дина долу къамел Гелганахь и гулам дӀабаьллачул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча вайна гинарг хӀун ду, массо а агӀорхьа турпалалла, къонахалла, доьналла долуш болу нах, уьш шайн могӀаре а балийна, шаьш церан могӀаре а хӀуьттуш, ямартхой, ямартлой кхио, ямарт тӀаьхье кхио уьш гӀертар. Ленин жил бохуш Ӏийна вай. Но тахана цара кхиош берш, юные кадыровцы аьлла, Ахмат сила бахарх меганера вайна. Но тахана Ахмат сила бахарх вайна меган дела, тахана Шайх Мансури, Кадыров Ахьмади и шиъ цхьана хьолехь дӀахӀоттош ву цара. И ду вай юхадаккха дезаш дерг. И ду вай юхатоха дезаш дерг. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, аша мел моттарнаш лелаяхь, кийтарнаш лелаяхь, шу и чекхдер дац шуна, вай и чекхдолуьйтур дац шуна. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. И чекх ца далийта, вай таханлерчу дийнахь ницкъ а бу, вай таханлерчу дийнахь вай ницкъ хӀун бу? Вай хӀара дуьне тӀекӀалдалахь, харц новкъа вай дойриг ца хилар. Аша бохучу новкъа а дойла, шуна тӀе а тевжина, вай дӀагӀург ца хиларе, вай аьлларг деш волу таг вай оцу новкъа тӀетовжуьйтург ца хиларе. ТӀаккха вай тахана, аша со вешех хадийнехь, йижех хадийнехь, бӀеннашкахь, эзарнашкахь вежарий бу сан, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Иза хӀокху деношкахь суна а хиъна, суна хаа а хаийтина вай вежарш дац. Йижарий а бу сан, хӀокху гӀуллакх тӀера юхабовр боцуш, хӀокху гӀуллакх тӀехь чекхбовр болуш. Вай хӀокху нийсачу новкъахь мел ду, Дала а вайна йижарий, вежарий оьшуьйтур дац, вай оьшур дац. Цундела оцу тӀехь цхьанна а шеко хила оьшуш яц. Хьаъа хӀуъу аьлча, хьаъа хӀуъу дийцча, вай хӀокху новкъахь юхадовр долуш дац шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, юхадовла меттиг йолуш а дац шуна. ТӀаккха хӀинца тахана, хӀара вай къамел дӀадерзош, даха деллехь, цхьацца дина долчу хаттаршна жоп дала лаьа суна, хӀунда аьлча ас дош деллера, вай оцунах дуьйцур ду аьлла. ТӀаккха хӀокху цхьана хаттарна бен кхуьур ву моьттуш а дера вац со хӀинца и оцунна жоп дала. ХӀара муьлхарг ду, хӀара Ахмед Закаев, оьрсийн маттахь дина ду хӀара. Ахмед Закаев, не могли бы вы прокомментировать заявление марионеточных руководителей с ЧРИ, О том, что вас обвинили в том, что вы собирались домой, и не просто домой, а со всей свитой. И второе, что вы называли его своим братом. Заранее благодарю. Но я об этом говорил очень, по-моему, в общем-то, несколько раз. Я об этом и написал в своей книге, что это было. Так как вопрос задан на русском языке, я вынужден ответить на русском языке на этот вопрос. Дело в том, что я занимаюсь политикой, и мои соратники тоже занимаются политикой, и мы всегда искали любую возможность политически переиграть нашего противника. Потому что особенно в те годы, когда уже чеченское сопротивление было оторвано от чеченского народа, провозгласив так называемые Кавказские Эмираты, поддавшись на эту провокацию, чеченские бойцы, к сожалению, лишились народной поддержки. А даже те, которые оказывали эту поддержку, в эти группы, эти жамааты были внедрены российская агентура, которая доносила на тех, кто помогает вот этим бойцам чеченского сопротивления, которые продолжали войну с оружием в руках. И в этой ситуации наступил 2008 год. Уже было понятно ещё до аннексии Абхазии, Южной Осетии, было понятно, что признают, Косово станет независимым государством. И в этой ситуации ответ русских будет однозначен. То есть они признают независимость Южной Осетии и Абхазии. И в этой ситуации мы с нашими соратниками договорились о том, что нам нужно запустить, вот, провести вот такую политическую игру с так называемыми коллаборантами. Потому что прямого выхода вот в тот момент на русских не было, на Россию, так как они уже посчитали, что Чеченская Республика Ичкерия в связи с вот этой провокацией, с провозглашением Кавказского Эмирата, лишились своей легитимности, и поэтому вести какой-то диалог или какие-то разговоры с представителями этих структур, что это невыгодно. И в этой ситуации мы нашли выход. Мы знали, что началась кампания по возвращению так называемых ичкерийцев на родину. И в этой ситуации я дал намёк и сделал намёк о том, что я, возможно, допущу, что, может быть, начать диалог. И когда я пригласил представителя Кадырова сюда, в Лондон, на разговоры, они действительно подумали, что я с ними буду обсуждать вопрос о моём возвращении. Но у меня была другая задача, согласованная с нашими соратниками. Моя задача заключалась в том, чтобы их вывести на диалог. И я им предложил: передайте Кадырову и всему окружению, тогда он ещё и не был президентом, или уже, да, к этому времени он уже был так называемым главой республики или президентом, передать ему, что у меня есть предложение, которое может сделать. И почему это вышло? Я наблюдал за этим молодым человеком тогда ещё, не зная его до конца, его сути, я слушал его высказывания о том, что он якобы сутками стоял на площади, президентской площади, чтобы увидеть Джохара Дудаева. Я видел вот ностальгию этого человека по национальным героям. Это было начало ещё. И в этой ситуации я решил, что можно этих людей склонить на какой-то очень важный и ответственный шаг, выгодный для Чечни и Чеченской Республики. И в связи с этим я и предложил одному своему бывшему коллеге передать Рамзану Кадырову о том, что у меня есть вот такой вариант решения проблемы, что они из национал-предателей могут стать национальными героями, реализовав многовековую мечту чеченского народа — создание своего независимого государства. Но они опять-таки это восприняли, как будто я, что у них появился шанс склонить меня на свою сторону. И вот начался этот диалог. Первое, что я поставил, какие поставил я условия для того, чтобы мы могли начать даже просто диалог, это были вот такие варианты. План у нас был вот такой. Мы им передали, что у нас есть три варианта решения проблемы. Первый вариант — это Рамзан Кадыров идёт к Путину после признания независимости Абхазии и Южной Осетии, что чеченский народ уже, он не может контролировать, и они требуют того, чтобы признали независимость Чеченской Республики по аналогии Абхазии и Южной Осетии. Второй вариант я им предложил. Вы можете вывести народ на площадь, у вас это есть, у вас есть возможность вывести людей, у вас есть возможность их защитить от российских карателей, с нашими собственными силами, чеченскими какими-то силовыми структурами. И что народ начнёт требовать. И в этой ситуации, в канун выборов, Путину ничего не останется, кроме как каким-то образом подчиниться или решить, попытаться решить этот вопрос. И третий вопрос был самый последний вариант. Если они не готовы на этот, на первый, на второй вариант, третий вариант — это создать на Западе, в Европе, организовать круглый стол с участием и чеченских политиков, которые в Чечне, с участием европейских политиков и с участием стороны, ичкерийской стороны. Создать круглый стол для выработки общей концепции, политической концепции или политической основы для дальнейшего разрешения российско-чеченского конфликта. И в этой ситуации, естественно, они на это клюнули, и мы начали с ними вот эту политическую игру. И первое условие, которое я поставил, прежде чем вообще начать, они приняли третий вариант. Кстати, я быстро рассказываю. Они приняли третий вариант, но я поставил условие. Прежде чем мы пойдём на этот третий вариант, нам необходимо будет выполнить, им будет необходимо выполнить условия. Первое — это снести памятник этому национал-предателю Кадырову старшему. Второй вариант — добиться амнистии 25-26 тысяч чеченцев, которые находятся в российских тюрьмах. Третий вопрос — выдача тела Аслана Масхадова и других наших национальных героев, которые сегодня остались незахороненными. И четвёртый вопрос — отказаться от преследования родственников чеченских бойцов сопротивления. Вот выполнив вот эти четыре условия, мы с ними договорились, мы начнём диалог по созданию круглого стола. То есть мы проведём общий конгресс, и на этом конгрессе будет выработана позиция, будет выработано создание об этом круглом столе, постоянно действующем круглом столе в Европе. И первое заседание, возможно, будет сначала в Европе, второе заседание, возможно, будет в Чечне. Вот этот вопрос и мы обсуждали всё это время. Поэтому те, кто сегодня интересуется этими вопросами, я могу сказать другое. Если вы занимаетесь политикой, вам нужно принимать какие-то неординарные шаги для того, чтобы добиться своего успеха. А вот вопрос касательно этих людей, честно, нечестно, с национал-предателями не может быть никаких честных правил, честных игр. Уьш Делан мостагӀий бу, нохчийн къоман мостагӀий бу. ТӀаккха уьш лебича, цаьрга ваша аьлча, йиша аьлча, цаьрга хӀу аьлча, я Делах, Далла хьалха, нахана хьалха цхьа а тайпана эхь долуш нах бац уьш. И в этой ситуации, хӀетахь, мы это сделали. И в этой ситуации мы выиграли. Что мы выиграли? На самом деле, благодаря вот этой нашей политической игре, которую мы устроили с ними, нас признал мир. То есть вот наша правовая основа, которая была разрушена руками Удуговых и их других, и другой агентуры, провозгласив так называемые Кавказские Эмираты, и на всех уровнях международных институтов был с повестки снят чеченский вопрос. Но благодаря вот этим нашему мероприятию или спецоперацию, политической спецоперацию, снова заговорили о Чеченской Республике, заговорили о Чеченской Республике Ичкерия, о руководстве Чеченской Республики Ичкерия, потому что русские сами способствовали этому, потому что Кадыров их заверил, Путина заверил, в частности, что он добьётся моего возвращения. И когда мы пошли на открытый с ними контакт, они сами об этом начали писать в российских средствах, что последний премьер Чеченской Республики Ичкерия готов вернуться домой, согласовывать. И вот в этот период этот товарищ мне и позвонил. Один звонок он сделал тогда, когда вот они это записали и огласили. И когда я его... Это была фигура речи, не более того. Никогда он ни мне, ни тем, кто стоят на этом пути, он не был братом и быть не мог. Ну, разговаривать, да, я его слушал и разговаривал с ним. Но если я с каким-то своим противником веду диалог о том, чтобы добиться какого-то успеха, есть нормы определённые А в дипломатии, международной дипломатии, и особенно, в частности, чеченских адатах и в нормах, есть момент общения, когда вы о чём-то хотите договориться. Вот единственное вот это. И поэтому, кто бы меня в чём ни обвинял в этом отношении, я считаю, что мы поступили очень правильно, очень верно, и мы добились того, что мы хотели. Пусть мы даже не добились в последующем других вариантов, но мы добились того, что они снесли истукан этот, который стоял в центре города Жахар, памятник этому национал-предателю. Вот это был успех. Я считаю, что это был успех, и мы в этом вопросе не сожалеть об этом нет никакого резона, и я не жалею. Так, теперь, ввиду того, что мы уже много, вай дуккха къамелаш дина, кхузахь кхин вопрос ду, ну, кхидолу вопросна аса цхьа вопрос деша а дешна, но хӀокхунна жоп ас юха вай дистхуьлучу хенахь лур ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ХӀара хаттар муьлхарг ду. Уважаемый Ахмед Закаев, в пятичасовой передаче Рамзан попросил ваших бывших соратников или создать комиссию и вынести решение в связи с 30-летием Ичкерии. Скажите, пожалуйста, даже если они и создадут эту комиссию и примут какое-то решение или же вынесут вердикт, а какую роль тогда сыграл Ахмат Кадыров в начале Второй войны и в предательстве своего законно избранного президента и своих соратников? Это, в принципе, вопрос, который требует немного времени. Я обещаю, что во время следующей встречи я начну наш разговор именно с этого вопроса. Я отвечу на этот вопрос и расскажу о том, как начиналась Первая война и кто был причастен и виновен в начале этой войны. И вот в этом же вопросе мы отразим как раз роль Кадырова, старшего и младшего. Хьоме махкой, оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала вай арабаьхначу новкъахь, вай лелош долчу хӀуманна тӀехь Дела реза волчу агӀорахь, хӀара некъ чекхбаккха, кху некъахь чекхдовлар лойла вайна. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалба нахана, нохчийн къомана пайдехь дойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала мукъалахь гур ду вай, шек дӀа а ма довла, хӀара хьал хийцалур ду шуна. ХӀара хийцадала доьдуш а ду шуна, вай оцу вешан махкахь, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, тӀом хуьлуьйтур бац шуна, гражданский тӀом хӀетте-ветте а хуьлуьйтур бац шуна, и ца хилийта, вай дан дезаш долу, лело дезаш долу бахьанаш а, вай уьш билгалдохур ду, вай уьш нахана довзуьйтур ду, цу тӀехь вай кхидӀа болх бийр бу, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Марша Ӏойла, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи.